A pahnihnak biahalnak ah hin thawchuah hnawh tunai Baibal ca kan relmi zong ah khan Cathiang hi a dihlak in Pathian nih thawchuahnak in pekmi si ti si i Pathian nih thawchuah timi hi minung nih an ṭial an ṭial i an va piah i aw a hmaan ko tiah hu tiah thawchuah kha mu si hnga a sullam zeitak dah si hnga ti kha na kan chim kho hnga maw? Pathian thawchuah ti hi a tawite fianter awkah har zong a har deuh zong si kho men i Pathian nih thawchuah ti cu Biakam Hlun i ka vun kir si ahcun Pathian nih Adam kha a thaw a chuah i a thaw a chuah ti cu a thaw a pek nunnak a pek tinak ka si. Pathian nih Adam kha a thaw a chuah i tlak a simi kha minung ah ai hun cang. Cu bantuk cun Pathian nih a bia kha a thaw chuah thaw a chuah hnawh a ti. Sullam cu caan ṭial an ṭialmi kha Adam tlak in an ser i cu tlak chungah Pathian nih a thaw kha tiah a chem i a nung. Cu bantuk cun lamkaltu pawl le profet pawl nih an ṭialmi vialte khan va bia Pathian nih a rak chempiak hna. A nung ti khi si loin Pathian nih kaa pau a ka chuak kan ca nunnak a simi bia minung sin a phuan ti khi inspiration Pathian thawchuah hnawhmi a si ti hi a tawinak tein vun chim ka duhmi a si. An ṭial ciami kha a ti hmat pio si loin Pathian tu nih kan ca nunnak a simi a bianung a phuan ṭial in record in a umnak kha a chim duhmi a si ti hi tawinak tein vun leh ka duhmi a si. Dangdang mah kong he pehtlai in chimchap nan duhmi halchap duhmi um maw? Cu he pehtlai in vun hal chap ka duhmi pakhat te cu nihin chun ah original autographs hi hmuh ding kan ngei ti lo. I hmuh ding kan ngei ti lo i copies of copies lawnglawng hi nihin chun ah hin kan run hmuh cangmi an si. Cutikah hihi ta kum caan zeimaw ti zat ah hin Bible hi a biafang vun zoh ṭhan i vun remh ṭhanmi lengmang kha tampi a um tawn. Cu hna cu ta Bible chungah le a von i telh tikah cu hna cu ta thawchuah hnawh aa ti kho hnga maw? Pathian nih a bia Bible thawchuah hnawh ti biafang kan hman fate hi kan thinlung ah caam peng seh ti thazaang pek kan duhmi hna cu a hlan i an rak ṭialmi original kha khakha a chim duh pengmi si ti kha van chim ka duhmi si. I cu lamkaltu pawl le prophet pawl nih an rak ṭialmi anmah nih an kut an tonghmi thil le ri catlap cazual Pathian nih minung kut ah a tanter lomi hi tinhmi a ngei ti kha chim ka duh fawn. Nina hin lamkaltu pawl prophet pawl nih an ṭialmi kha rak um sehlaw museum ah rak chia hna sehlaw a ca nakin Paul kutṭial te kan ti hnga i Peter kutṭial te kan ti hnga i makhakha an kutṭial le an thilri kha kan caah siasal ah ai cang hnga. Cucun Pathian nih thukanhmi tampi a kan ngei i Bible ca original an rak ṭialmi thil le ri pawl kha a kan thuh kanh piak. Tahchunhnak ka van chim rih seh cun Jesuh muisam zong a kan thuhkanh piak. Moses ruak zong Pathian nih a thuhkanh hna. A sullam cu kha minthang le thilri pawl kha minung cu mithmuh in Pathian biak a duhmi, tongh a duhmi kan si caah kan siasal an caan an can lo nakhnga ding caah Paul nih a tuahmi thengtheng thilri kha minung mithmuh in Pathian nih a kan thuhkanhnak si. Tahchunhnak ka chim si cun Madras ah Thomas Mount timi Thomas Tlang timi te khin a um i cu ahcun thlalang bawm te khan ruh pel te hi ngaw te hin chiah. Minung tampi nih cun India pawl nih cun Thomas ruh si lo an ti, hrokhral lawng te si an ti. Caw ruh, na ruh khan lak i mah cu thlalang bawm te chungah cun an chiah. Mah cu cu ruh pel te va zoh ahcun minung hi nikhat han a ting in mah cu tlang ahcun kan kai. Cun ni nan Paul kuttial, Peter kuttial, prophet kuttial kha um rih sehlaw mah kha a bia nakin a content a chung i ummi a bia nakin khan rak ṭialnak sapha zoh le catlap zoh ah khan Israel ram ah maw khuazei ram ah khin dik an va chiah hnga kan va zoh ding kha Pathian nih a hngalh caah kha original pawl kha a kan thuhpiak. E tu na vun ka hal bantukin kha original kha phungbia cawnpiaktu saya hna nih an ku an copy an copy lengmang tikah an copy nak ah tinhnak ngei loin an palh sualmi tete cu a um ko. Sinain hi palhnak tete hi vun khawmh suat tikah Bible nih ai tinhmi pial lakin a palhtu thil ngaingai hi um lo tlawmpal te fangkhat fanghnih maw a dirnak le zei kan ti lai bianolhnak tete tlawmpal tete ai luaimi si caah kha ai luaimi nih khan Pathian thawchuah hnawh a sinak bochan awk tlak a sinak kha a zuk in a tha a chat hlei lo ti kha tawiten vun chim ka duh. Cun atu na vun ti bantukin version tampi kan ngei i kha version kan ngeihmi hi hi King James hi Pathian nih thawchuah kan ti thawchuah hnawh kan timi si lo. Kha version cu version kha Pathian nih thawchuah hnawhmi kan timi kan si loin original kha kan timi si. Cucaah cun nihin ah thawngtha kan chim tikah version tampi copy Bible kan rel tawnnak a si ti kha sau nawn tein vun leh kan duhmi hna si. Pahnihnak a vun kal than ta lai tu kan kal ne khat an vun cawh sual lo nak hnga ding caah khan i adang translation kong le ve kha cu dang te kan vun kal than te lai i i mah translation kong kan kal hlan ah atu i original manuscript kong nan vun chim bantukin manuscript an ṭial tik asilole original an ṭial tikah khan research hna an tuah. Tahchunhnak ah Luke kan ti si ahcun a khawm suat i kakip ah research tuah hnu ah khan a ṭialmi va si kaw kha a ṭialmi kha zeitindah Pathian bia a si ko tiah kan ti khawh ning a si hnga? Si Pathian nih apostle pawl kan ti lai prophet pawl bia a pek ning hna kha ai lo cio lo. Ai lo cio lo a cheu cu direct i aw a pekmi hna zong an um. A cheu cu pakhat le pakhat sinin Pathian biatak an i pekchanhnak zong an um. A cheu cu takeh research an tuahnak zong Pathian nih biathli a kentermi hna an um i Pathian nih bia a pek hna ning tu kha ai lo lo tinak a si. Pathian nih bia biathli a rak pek hna ning tu kha ai rak lawh lo bia tu a si. Kha nih khan Pathian thawchuah a sinak kongah a khing zeihmanh a zorter lo ti kha a tawinak in vun chim ka duhmi a si. Maka Genesis in biaphuan tiang kha Pathian bia a si. A lam tampi in lam dangdang cun Pathian nih a bia a pek hna i an ṭial tiah tu khan na chim i kan zumh i i mah ah khan Pathian bia ciocio ah khan si deuh le si lo deuh hna um kho hnga maw? Tahchunhnak ah thawngṭha pali ahcun Pathian a simi amah Jesuh bak nih direct in a chimmi bia a um i Baibal ca cheukhat hna ahcun a sen tein Jesuh bia kha a sen tein an ṭial. Kha an ṭialmi Jesuh bia kha maw Pathian bia a si deuh lai asilole tu bantukin Paul hna Luke hna nih cakuat va si zongah cun thawngṭha an ṭial zongah an ṭialmi kha dah Pathian bia a si deuh lai? Si nihin kanmah Laimi lak zongah voi tampi nan theih cio lai i thawngṭha nan chim cionak ah Jesuh bia ma hmaan deuh Paul bia kei cu Jesuh bia ka zumh deuh tiah timi lawng a timi tampi kan um i minung tampi nih cun hi Lai Bible kan lehmi hna hi Jesuh bia kha cahang sen i kan chuah khawh ve sual a si siah cun cahang sen kha cu Laimi nih cun kan uar taktak lai. I khakha ṭihnung ngai a si i lamkaltu vialte hna zong kha thlarau nih lam a hruai hna. Prophet pawl vialte zong kha thlarau nih lam a hruai hna. Thlarau hruainak lawng tein a bian phuanmi si caah Jesuh zong cu Pathian, thlarau zong cu Pathian a si caah Paul hmangin Paul nih Pathian bia chimmi le Jesuh ka chuak hi a degree a hmaan le hmaan lo Pathian bia an sinak ah zakhat ah zakhat in ai tlukmi an si. Hmailei ah Jesuh bia cu tiah tiin cahang sente cu tiin khing ngeihter awk hi zeitik hmanh ah si lo. Sihmanhsehlaw zumhning tampi um a cheu nih cun Jesuh bia kha fak deuh i a charmi cun lamkaltu bia kha khing a ngeihter lo deuhmi an um i cucu zumhnak pial a si ti kha tawite van chim ka duhmi si. Chap duhmi van ha chap ku hmanh. Atu hi kan theih bantuk in Pathian thawchuah hnawhmi kan ti i Genesis in Biaphuan tiang kha si ti kha na kan chimh. I hi cathiang vialte hi Pathian thaw chuahhnawhmi si tiah a titu hi Paul si. Timote sin i a ṭialmi kha a si. Khakha a ṭial kum kha AD 60 50 karlak ah kha si. Atu AD 95 100 hrawnghrang ah hin John nih a ṭialmi Revelation te hna a dangdang te hna i a hnuah ṭialmi pawl kha an rak si i Paul nih a rak i chim lio ah hin atu ai ṭial rih lomi Bible i a rak khumhmi pawl hi teh thawchuah hnawhmi a si. Si. Siapeng nih vun halmi kha biahalnak ṭha ngai si. Biakam thar nan zoh a si siahcun Biakam thar i Cathiang a timi paohpaoh khi khi Cathiang nih khin zeidah sawhhnawh tiah cun Biakam hlun peng kha a sawhhnawhmi si. Zeicahtiah cun apostle pawl Pathian bia an rak chim lio ah hin an rak i tlaihmi hi Biakam hlun a si caah scripture a ti i Bible Cathiang a ti paoh fate hi an hei sawh cemmi cu Old Testament Biakam hlun peng kha si. Asinain Biakam hlun i prophet pawl a rak hmangtu hna thlarau ṭhiamṭhiam nih khan apostle pawl vialte kha a hman hna i bia an phuan an chimmi si caah kha apostle pawl nih bia an rak phuan lio i thawngṭha an rak chim lio an hmanmi ah khan Biakam thar cu anmah ka chuak an chim cuahmahmi kha si rih kaw Bible ca chung an rak khumhmi ah khan ai tel rih lo i ani an rak i tlaihmi cu Biakam Hlun lawng a si caah khan Cathiang timi nih khan Biakam Hlun a huap tiah kan ti. Sihmanhsehlaw Biakam Hlun i bia a rak petu hna thlarau kha le Biakam Thar i apostle pawl hna a rak hmangtu hna thlarau kha ai khah caah caan vun ṭial dih tikah Bible te chungah Khrihfabu hmangin uk 60 le uk ruk vun khumhmi hi Pathian nih thaw a chuah hnawh dih hrimmi a si ti hi felfai tein zumh khawh a si. Zeicahtiah cun kha Cathiang Paul nih Timote sinah Cathiang a ti lio ah hin Biakam Thar kha ai ṭial rih lo. Ai ṭial rih lonak cu Biakam Thar biaphuan kha a tlin rih lo ca tu khan a si bia kha si. Kha nih khan Biakam Thar hi a huap chih ṭhiamṭhiam ti kha tawinak tein vun leh ka duhmi si.